Kuv tuaj saib nyuj nawb. Pab nyuj ntawm no kuv muaj peb tug nyob rau hauv, tab sis kuv tsis paub xyov yog tus twg lawm, vim ntev heev lawm. Muab xam los ces tau ob xyoos los yog, ces cov nyuj twb loj lawm ces kuv tsis paub hais tias kuv cov yog cov twg lawm. Tab sis zoo li hais tias kuv muaj ib tug maum nyuj pawv lawm no tsis pom nyob ntawm no. Tej zaum ntshe tub sab nyiag los yog ua cas lawm, vim nyob rau lub teb chaws no muaj tub sab heev li. Ces cov nyuj no nws nyob deb deb puag tom no tuaj, yog tuaj ko taw ces yog 2 xuab moos, ho tuaj tsheb cav ces thaj tsam li 40 rau 45 nas this, tiam sis kev phem phem thiaj li tuaj qeeb qeeb. Cov nyuj seej seej kawg. Cov hluas pom ces yuav tsis paub xav li cas, tiam sis yog cov laus kws ib txwm ua neej nyob rau lub teb chaws Nplog es lawv muaj tsiaj muaj txhu, xws li muaj nyuj muaj twm, yav ntuj thaum ub, ces ntshe lawv yuav nco nco txog lawv lub neej. Vim sawv daws tuaj mus nyob rau txawv teb chaws xws li teb chaws Amelikas, Canada, Australia, Guyana, yog ib lub teb chaws kws lawv yeej yug tsiaj yug txhu, tiam sis mas lawv tu tsiaj tu txhu txawv li lub teb chaws ntawm no. Yog li cov laus lub neej yog zoo li kws lub ntawm no, ces ntshe cov laus yuav nco nco, tiam sis tu siab hais tias peb ncaim lub teb chaws Nplog mus tau 40 tawm xyoo no lawm. Cov laus kws ua lub neej zoo li kws lub ntawm no twb dua ntsa tag lawm, ntshe tsuas tshuav li 2 los 3 percent lawm xwb. Tau kuv hais li no, ib pab kwv tij twg ces cov laus ces tshuav li ob leeg peb leeg li lawm xwb. Twb yog sawv daws noj qab nyob zoo los yog muaj txoj sia ntev thiaj li tseem nyob xwb. Cov ntawd ces twb muaj li 70 80 xyoo lawm xwb. Ho zoo li peb phaum no ces thaum nyob teb chaws Nplog no ces tseem yog me nyuam yaus xwb, ces peb twb tsis paub txog lub neej ntawm no. Ho cov hluas es tuaj mus loj nyob rau Thaib teb thiab teb chaws Amelikas ces yuav tsis paub txog lub neej no lawm. Ces yog lawv pom tej no yuav tsis muaj kev xav rau lawv, thiab lawv yuav hais tias cas lub neej poob qab ua luaj. Tiam sis peb ua neej nyob ua li Nplog hais raws xab maim, txog tiam twg ces tib neeg ua neej zoo li tiam ntawd. Peb yuav thuam tsis tau hais tias koj tiam kuv tiam cas yuav poob qab, nws tsis yog li ntawd. Ua neej raws tiam xwb. Thaum tuaj pom tej liaj tej teb zoo li no, ua rau yus kho siab thiab nco tej laus vim tsis muaj tej laus tag lawm. Xav los kuj tu siab kawg li. Tsoom poj niam thiab txiv neej kws mov thiab tshua.